potestad superior. Padres incorpóreos e inescrutables. Soy el heredero de vuestra luz. La devoción misma, encarnada en piel y dorada filigrana. Vuestra obra magna. ¿Por qué? Pese a ser coronado con vuestra gloria, censuráis mi presencia junto a vosotros. ¿Qué es esta oscura tiniebla de clamores sin respuesta que me impide conocer el propósito de mi nacimiento? Son las mismas nubes granate que anunciaron mi bienvenida, el grave presagio de vuestra contestación. Si este enfrentamiento es prueba de la dignidad de vuestra gloria, ¡que así sea!
mis ruegos, respondéis con dolor. Dolor en la carne, mas vuestra misma carne soy. Dolor en el corazón, mas vuestro mismo corazón tengo. Vuestro legado no es otro que mi castigo. Y yo moriré. Moriré reconciliado con el misterio de haber nacido. La devoción de tantos se hizo carne y sintió dolor. Esa aflicción llega a su fin, pues el icono cae y con él los designios y la caprichosa voluntad del milagro. Y vos ascenderéis en cuerpo y alma, atravesando reinos soñados, hasta el más santo de los lugares, cuna de todas las bendiciones, al amparo de nuestras miradas, donde quedaréis plasmado en el lienzo de la luz y el tiempo. La penitencia ha terminado.